Shalom. Ponohuod mogimisa do tadau baino. Steady recovery for Jenny Lasimbang. Healing prayer for Joshua J. Striven. Adriel Isaiah Aaron Sibius. Steady recovery for Victoria Engku dan Matthew Dangatil. Steady recovery for Alisius Sipanal. Thanksgiving and special intention, special intention and thanksgiving for Wilna Musa. Steady recovery for Vera Peter. Thanksgiving and complete recovery for Brian J. Loijin. Special intention for Dian Jason Loijin. Id sambayang do tadau baino nogi, oviton tokou koduduvo di Monjilin di Simon alias Anjilin, Bernadette Kiluk Dompok, Peter Polo, Emmanuel Christo Mojikon, Silverius Kolingai, Steve Stephen Jiniti, Freddy Boyong, Gordon Freddy Boyong, David Law, Caroline S. Binting, Hardy Henry Mansa, Emily Jombin Siap, Abel Ibol Howa, Julia Jinumis Sikalu, Justina Loginim, Sylvester Sipanal Howa, Martha Jinaib Kinujil, Timothy Timohol Pating, Maria Nora Jinin, Silverinus Timohol, Prolina Timohol, Sivius Timohol, Agnes Jiunis Motijon, Maurice Jitamil, Clifford Maurice, Roland David, Maurice Jingguli, Winnie Lee, Stanley Ilut Maurice, Agustin Boguli, Julian Joliting, Vincent Wilson Abel, Thomas Kondu, Margaret Kulian, Philip Sipaun, Angela Amoy, Robert Patrick, Eugene Lido Mojinol, Paulina Inau, John Mojiun Siga, Christopher Chiu, Christiana Chiu, Paulina Inau, James Majanau, Boniface Jinggulam, Joseph Jinggulam, Josephine Buntalun, George Tanggalai Majutin, 1 year death anniversary, Prudentiana Komili Kolinsing, Veronica Kunihing, Godfrey Puvok, Raphael Benedict Puvok, Stella Puvok, Roland Puvok, Helen Hoivin Lijanggun, Benedict Puvok Dulani, Arthur S. Disimon alias Chester, Sibina Sinanggul, Terence Thomas, George Matthew, Matthew Jipiu Majawal, Rita Benjinin Makajin, Cecilia Jitinin Makajin, Benedict Modius Jipiu, Melissa Joy Michael, Laurentius Malitam Kian, Thomas Winok Adang, Arthur Disimon, om savi-avi koduduvo i tapui do pomohiongan.